Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ражәақәа рыла абылра ҟалеит аҩбатәи аихагылаҿы. Макьаназы ишьақәырӷәӷәам аинформациа ала, амцакра ахҟьеит афымца цәаҳәақәа реидкьыслара. Уажәазы аҭыԥ аҿы аекспертцәа аус руеит. Амцарцәара иаҿын 30-ҩык амцарцәаҩцәа. Дара ахыбра зегьы амца иамҽханакаанӡа арцәара рылшеит. Иахьазы аԥхасҭа ӷәӷәа зауз аҩбатәи аихагылоуп. Адәқьан актәи аихагылаҿы иҟаз аалыҵхқәа зегьы алҩақ иагеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнак Саҭбеи Гындиа иажәақәа рыла, абылра зыхҟьаз аилкааразы еиуеиԥшым аусбарҭақәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Макьаназы лкаак шьақәырӷәӷәаны аҟаҵара азаацәоуп. 10 минуҭк 3 рахь аус шауаз, аҭел иасит, Аҟәа маркет амца акуп ҳәа. Уахь идәықәлеит аҭагылазаашьа ҷыда аусбарҭа аусуҩцәа, иахьнеиз ирбеит амца шакыз, иаԥхьеит ацхырра, ацхырра ахь инеит Гәылрыԥшь араионынтәи аспасательцәа, амцацәа неи ирбеит амца шакыз, урысшәала уҳәозар, детский развлекательный центр «Джунгли». Убрантәиоуп амца шакыз, изыхҟьаз макьанагь ҳаздырӡом, аус руеит. Ари амчыбжь иалагӡаны абылра зыхҟьаз еилкаахоит, агәаҭара мҩаԥызго аусбарҭа ҷыдақәа русура иалыҵшәаны. Еилкаахоит иара убасгьы абылра иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа ахьынӡанаӡо. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.